dia kuhingana kabidi mwetu ne diyi dia Nzambi, bualu bua diyi dia Nzambi ke didi ditalala, ke didi dikuatshisha malu onso. Bua kuyisha theme munene udi ku central wa l'Eglise Glorieuse, bualu Eglise udi ne presence wa Nzambi, ditunga didi ne presence wa Nzambi, didi ne ditalala, didi ne espoir, didi ne perseverance, kakuena decouragement to, tudi sur et certain que Nzambi wa mu diulu nasamba ne mumanye kusamba ditunga dietu, particulièrement Mbuji-Mayi. Nzambi wa mu diulu akubeneshe. Tudi bamona wa Lesenito, wambi wetu wa makanda mutuluka mune mutu amonyi ni makenga etu onso ashiki umuntu tushikisha makenga ngo abambusha mayi yonso mushima wa bungi befu mutusamina moyi apotre abantu betu kumutusamina moyi bikole Nzambi amuna mikale ni makanda wonso akenge etu ashiki walesa wanyikale ni makanda anu mudi nawa tukadilenga walesa.